Mae Eglwys Llanfihangel-y-Traethau yn llawer iawn hŷn na'i golwg. Mae'n debyg fod yr eglwys wreiddiol yn dyddio nôl i'r 18fed ganrif. Dyma'r cyfnod pan oedd Owain Gwynedd yn teyrnasu, 1137 hyd 1170. Adeiladwyd yr eglwys wreiddiol, mae'n debyg, ganrif a hanner cyn y codwyd y castell Normanaidd yn Harlech. Nid oes neb yn gwybod beth oedd ei ffurf cynnar, ond cafodd ei hadnewyddu sawl gwaith ers hynny. Cafodd ei hail adeiladu ym 1871. Nid oes llawer ynglŷn â'r eglwys bresennol sy'n bwysig neu'n arbennig o ran pensaerniaeth, ond mae carreg fedd hynafol ac unigryw gyferbyn a drws yr eglwys sy'n dyddio yr adeilad gwreiddiol. Arni, mewn Lladin, mae'r canlynol. Dyma lle gorwedd wleder, mam Odeleu. Adeiladodd yr eglwys hon gyntaf yn amser y brenin Owain. Mae'r eglwys wedi ei lleoli ar fryncyn coediog, ac oddi yno gellir edrych dros yr afon Ddwyryd draw i gyfeiriad yr Wyddfa a'i chriw. Pan adeiladwyd yr eglwys yn wreiddiol, roedd y tir llesaif yn ynys ben Llanw. Bryd hynny, llifai'r afon Ddwyryd dros forfa Harlech, ac mae'n debyg fod aber yr afon yn llawer agosach at Harlech nag y mae heddiw. Rhoddodd hynny yr enw ynys i'r ardal lle saif yr eglwys heddiw. Hefyd, mae'n sail i'r enw Llanfihangel-y-Traethau. Oherwydd cyswllt ardal Talsarnau ar môr, nid yw'n rhyfedd gweld beddau 40 o forwyr a 60 o gapteiniad llongau yn y fynwent. Yno hefyd y gorwedd rhai unigolion adnabyddus. Mary Evans, sef Mari'r Fantell Wen, Lewis Holland Thomas Caerffynno, Gwyneth Vaughan yr awdures, Richard Hughes yr awdur, a'r arglwydd Harlech oedd yn llys genad i'r Unol Daleithiau. Yma hefyd y priodwyd Elis Wyn y Bardd Cwsg a Lowri Wyn yn 1698.